Bantu baminto abagusi baminto nabakwaniriye andonsi asemure naende nkagerete nga nyasaye bwanchire twanyorera tukeri gare Jumapili andonsi asoke bwatirite emambi ya lero nakwariganirie asegetaseni gito kie TV gito ya masikani mwancho murigereria gusa mwancho mategereri yugweteri ugeriga gentonkeri gekoroma mono ekero monto wasiriri oyomino nigo mogotwara mayanda efamily atware mechando yeumia gekweboringa ninkikiaba kurasi getaseni kia maskani gigaiga nigo tugutuma engora yetu ya bene guchese family ya deputy president Honorable Rigathi Gachagua asokumusiria mu muromo aba monene Rigathi Gachagua korengana na mangana alikaso mutandao ye of Facebook niga goteba buna umuromo abo Jack Leriani nigo batwarete chinga kichingia samatukatato ekero ari gutianiwa gocha ase obisi eliko koremeremo na William Ruto agotebanga mu muromo abo nigare ngo yobwato morembe na ndari ngo mu yabuikerano na afya ya rengengia mono akogendera gotebanga nigo basangete chinga kichingia asogoseka ukoragira no gotebania amangana ye family ali kenyoro ogia sobo agotebanga akanyora libaga yo kumwakira mbuya mono Rigathi Gachagua akanyora libaga ryo wakira mbuya mono mu muromo abo Leriani asokumwakarire school fees agasoma na kubara bune family kuika obuguma bwaye bwabere buna bwabere paka bono bere omo deputy president Rigathi akagendera gotebanga bakaigwana na mu muromo abo Leriani inga baumerane ekera rure Nairobi barure gopanga serikali na ekero kirigento gikiranire Rigathi akamotebinga naira nenka erinde ryo baiche kuroberia mangana ye family amo kiaranero mu muromo nene agateba Rigathi agenderete gotebanga agasoka kare no murembe bakaigwana ingana ende mbaumerane magaye ikia yemo eryo bachi gukwanira amangana ande amange yabana bamwabo amana yande bune family Rigathi mbirerare ogotebanga tamanyete nga amangana yubare gukwana gose amaseka yubare gosekane chinga kichibatwarite chingia na chochi arenge chomo eryo echibasangete na mu muromo abora kini Rigathi agotebanga niga ichanire mono konyora amangana buna mu muromo abo nigo asiririe obugima bwaye agoteba iga otomera magomba manene gwechiase mu muromo abo efamily yaye na efamily ya Kirigo na efamily engima ya Gachagua na efamily enene ya Leriani korengana ne post yokoranga Leriani ni gare sokoro yabo Rigathi Gachagua tebirenga nyasaye tigabaye chinguru nyasaye baremie nyasaye abaye omoyo bwokoremereria na kuruiga segetaseni gito kya masikani abagusiba minto bons pirigesa kugito nigo twatomira magomba manene gochiase efamily yo ya enene ya Leriani engima yebogoleti Rigathi yebogoleti Gachagua tatu mwabo amana abande chinga kechiga mogenderete kurera yo mino nigo twatomire amagombo nyasaye baremie nyasaye beke chinguru nyasaye abaye omoyo bwokoremereria kurwaiga asegetaseni kiga na into twatomira amagomba itabene gochiase family ya Rigathi Gachagua nyasaye na yakubeke chinguru nigo romonya asekeroke bo deputy president na inda ya gwakira na maromono lakini gotogosabanga nyasaye bwe chinguru nyasaye origoro na baraye goikamwa korire engane yega endoro y'abanyore nyasaye tiga basisenia